Sarong sawa na rescue gikan sa sarong bodega sa Legazpi City. Malipot na panahon saro sa pigihiling na rason kan paglaog kan mga sawa sa mga harong sigun sa sarong veterinaryo. Uya ang report ni Rosie Nieva. Nakuban na nasanaan mga tao sa lumang bodega ni Legazpi City Councilor Glenn Casula makalihis mahiling ang sarong sawa na may labang haros 2 metro sa Kisami kaini. Tulos man ining dinakopan sa mga personahe asin big turnover sa Albay Park and Wildlife Rescue Center. Sigon ki Dr. Franz Colambo, veterinarian kan Albay Park and Wildlife, huli sa malipot na panahon kaya kadalasang nahihiling ang mga sawa o reticulated python na naglalaog sa mga kaharungan urog na sa probinsya ni Albay. Sinda nagluluwas ngunya na mga oran ta naghahanap man ki warm places, pwede sa mga kaharungan. Siyempre, medyo warm duman ang temperature para mainitan man sinda. Huli tabako man venomous ang mga sawa, nangapudan si Colambo sa publiko na daini pagkulugan o pagadanon imbes i-report na sana sa mga otoridad para sa maninigong disposisyon. Kung sakali man magduman sa mga kaharungan ta, usual na cause man lang kaya nag-aalap sindang pagkaon or warm temperature. Kung hayaan na muna, dahil lang basta-basta gadanon. Sa ngunyan igwanin dosing mga reticulated python, ang pigataman ngunyan sa nasambitan ng center nagikan sa manlain-lain ng mga donor. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.